e ras ikan tongkon. Jahwe Bapa kami si tupung i bas kursi Kinirajan Surga, Bapa kami si dem kekelengen. Ngataken bujur kami, o Tuhan, ku adep-adepenNdu, ja o Bapa gejap kami lalap kerna lias ras penemanindu kegeluhen kami, seh i bas paksa enda kami lit i bas kejuah-juahen. Tuhan, ate kami si mpersada erlaku ngorapi kerna kataNdu, Kam dage ikut campur tangan, Kam si erkuasa. Maka kataNdu enda, Tuhan, banci jadi cikar ras gelemen i bas kegeluhen kami si tiap-tiap wari. Serayan Tuhan pe pasu-pasuNdu, lako guna nehken kataNdu. Maka alu bage Tuhan banci pe beserna alu kebenaren firman Tuhan. I bas Kristus Jesus reh kami ngadap ku adep-adepen Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi oratenta i bas wari sekalenda, emkap wari Kamis i bas kenangkiken Tuhanta Yesus Kristus ku Surga. Ibuat i bas Markus 16 ayat 14 seh ku 20, bagenda katana. Jesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawisna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Terjeng jenda me kerna kata Dibata. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kata Dibata ngatakenca ntah pe ende-enden GBKP lit sairna bagenda nina, "I Surga kesenangen e," ras seterusna, ras seterusna. I Surga kesenangen e, enda kerina manusia atena lako seh ku Surga e. E makana man banta senina ras turang, uga nge ninta maka seh kita ku Surga e? Melala tuhu-tuhu perayaken jelma si nterem kalak si erkiniteken, emkap lako guna seh ku Surga kesenangen e. Tapi nandangi kita senina ras turang, uga nge Surga e? Pernah nge siidah ku je? Ntah pe lit nge sibegi beritana? Jadi, arah kata Dibata enda, makana Surga e emkapken ingan kesenangen. Enda banci sieteh emkap arah kiniteken si lit i bas kita. Arah kiniteken e aminna pe la siidah Tuhan Yesus nangkih ku surga, arah kiniteken e banci sigejapken bahwa Tuhan Yesus e nangkih ku surga. Senina ras turang, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Adina arah Kata Dibata si pengogen, emkap Heber 11 ayat 1 seh 6. I je tuhu-tuhu teridah uga kin kiniteken si Noah. Makana ia ngikuti kerina emkap kai si isuruh Tuhan nandangi ia. Ibahan kapal nina, ibahanna. Pamasuk kerina keluargandu nina, kenca enggo dung ibahanna kapal ndai. Pemasuk kerina rubia-rubia nina. E, emkap arah kinitekenna nandangi Tuhan e, makana ilakokenna si e kerina. Senina ras turang, uga ka kiniteken Abil? Uga ka kiniteken Kain? Melala contoh-contoh si banci sinin i bas Pustaka Si Badia. Uga ka kiniteken Enoh? Kerinana enda emkap nuduhken kinitekenna nandangi Tuhan. E makana senina ras turang, arah Kata Dibata, arah ogen enda si seh man banta. Makana min arah kinitekenta banci situduhken makana kita e kalak si erkiniteken, makana sada saat pagi, adi enggo kita ngadap nandangi Tuhan, kita arah kemuhen Dibata. E makana senina ras turang, marilah situduhken kinitekenta aminna pe la siidah Tuhanta Yesus Kristus. Tapi tek kita, makana Ia e jadi gurunta, jadi panutenta i tengah-tengah kegeluhenta. Kerna Kata Dibata, emkap arah Markus 16 ayat 14 seh ku 20 ndai. Enggo ras-ras nda kita ndangkahkenca. Emkap uga Tuhan Yesus nuduhken piga-piga kali nandangi ajar-ajarNa. Adi arah si Kata Dibata ndai, tangtangna la tek kerina, emkap kerna ajar-ajar Dibata. Sebabna enggo piga-piga kali Tuhan Yesus ncidahken diri nandangi ajar-ajarNa. Lit piga-piga kali Ia nuduhkenca, maka arah si dungna Ia tereh. Makana nina Kata Dibata, "Tek kam dung e pebelangken kerina ku belang-belang doni enda," nina. E makana arah temanta i bas wari si sendah enda, i bas kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus ku Surga, nina, "Iangkat Ia ku Surga, siberitakenlah." E makana enggo ndai ieteh emkap kerna ajar-ajar ras tek ia, makana iberitakenna me kerna kenangkihen Tuhan Yesus Kristus e. Senina ras turang si kelengi Tuhan, uga ka nandangi kita, kita ninta kalak si erkiniteken, kita ninta kalak si rajin, kita si erkiniteken nandangi Tuhan, e makana tanggung jawabta ka nge, lako guna meritaken berita emkap kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus enda. E maka siberitakenlah e nandangi jelma si nterem, nandangi keluarganta, nandangi kerina kalak si langa nandai Tuhanta Yesus Kristus. E makana senina ras turang si kelengi Tuhan, arah Kata Dibata si seh man banta i bas wari sekalenda. Kerinana enda makana banci pe situduhken arah perbahanenta labo guna meritaken kerna Tuhan Yesus enggo nangkih ku Surga. Terlebih ka i bas paksa enda, i bas paksa COVID-19 ntah pe COVID-19 enda. Tuhu-tuhu kote daging kulanta, kote kinitekenta, sebabna enggo ndekah kita la ras-ras pulung i bas ndengkehken Kata Dibata i bas Rumah si Badia. Tapi i bas rumahta kita rusur nge labo guna ndengkehken firman Tuhan e. Maka arah si e tetaplah kita megegeh erpengendes nandangi Tuhan. Makana arah si enda pe banci ka nge siberitaken kerna kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus. Aminna pe uga buena rungga-rungga, uga buena perbeben-perbebenta i bas geluhta i bas paksa enda, tetaplah kita meritaken kerna Tuhanta Yesus Kristus nangkih ku Surga. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari dage ras-ras kita meritaken berita kerna Tuhanta Yesus Kristus e nangkih ku Surga. Aminna pe la siidah, tapi kinitekenta enda, kinitekenta e ngatakenca bahwa Tuhan e tuhu-tuhu nangkih Ia ku Surga. La Ia, la kita melumang itadingkenNa, tapi Ia labo guna nikapken ingan nandangi kita kerina. Senina ras turang, enda me Kata Dibata si banci ipeseh kami i bas wari Kamis enda i bas kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus. Maka alu bage Tuhan Yesus si masu-masu kataNa, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ernulih-nulih pe Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu. I ja Tuhan, i bas kami erbahan kebaktin wari sekali enda, enggo dung idengkehken kami kerna kataNdu. I ja Bapa, kataNdu ngatakenca nandangi kami. KataNdu ngajak kami, aminna pe kami la ngidah Tuhan Yesus, tapi adi kiniteken kami, kami tek bahwa Tuhan Yesus e enggo tuhu-tuhu nangkih ku Surga. E maka arah si e Tuhan, banci ka pe iberitaken kami nandangi jelma si nterem. E maka arah si e Tuhan, Kam dage si mpepanken kataNdu enda nandangi kami, gelah banci idalanken ras ipraktekken kami i bas kegeluhen kami setiap-tiap wari. Tole pe Tuhan, ertoto kami, ipenangkih kami kerna dosa pat kami nandangi Tuhan. I ja Bapa, kerna kekelengen kami, emkap pendeta kami Sastrami Tarigan, si kurang sehat denga i bas paksa enda. Bage ka pe kerna kekelengen kami, orang tua kekelengen kami Pertua Emeritus Barus. Bage ka pe kerna kekelengen kami Naras Bapa Jaka Tarigan. Tuhan, kerinana kekelengen kami enda endesken kami kempak Tuhan. Kami ikut campur tangan Kam si erkuasa. Kam si mereken gegeh ras pengasupen nandangi ia. Maka alu bage, o Tuhan, megegeh ia lako guna ngelawan penakit si lit i bas daging kulana. Pasu-pasuNdu kerna pangan inemen tambar si ipanna pe. Maka alu bage, o Tuhan, ia pe banci madan i bas penakitna nari. Pasu-pasuNdu keluarga si ngarak-ngarak ia pe, bereken kesehaten kejuah-juahen. Maka ia pe megegeh lako guna ngarak-ngarak kekelengen kami enda kerina. Bage ka pe senina turang kami si la atan, isingetken kami sada persada. Endesken kami kerina kekelengen kami si kurang sehat i bas paksa enda. Kam ikut campur tangan Kam si erkuasa. Kam dage si mereken gegeh ras pengasupen. Maka alu bage Tuhan ia pe banci megegeh ras madan i bas penakitna nari. Tuhan, endesken kami kerna kekelengen kami enda kerina kempak Tuhan. Tole pe Bapa, ertoto kami kerna ngawan perpulungen gelahna tetap paguh erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus. Pasu-pasuNdu kerina ngawan perpulungenNdu, maka arah si e Tuhan ia pe tetap megegeh erkiniteken nandangi Kam saja. Tole pe, o Bapa, ertoto kami. Kerinana i bas paksa enda si ikut iambil bagin lako guna meritaken Berita Si Meriah. Endesken kami kerinana Maka alu bage Tuhan pasu-pasundu ia gelahna i bas wari-wari si reh pe. Ia reh riahna ukurna la peguna meritaken Berita Si Meriah. Papasundu kerina ia ras keluargana pe. Maka alu bage, o Bapa, ia pe tetap meriah ukur la peguna pebelangken Beritandu Si Meriah. Tuhan, ertoto pe kami kerna wabah pinakit emkap COVID-19 i bas paksa enda pe si merajalela i bas dunia. Makana Tuhan, berekenndu gegeh ras ngasup nandangi kerina manusia. Gelahna alu bage Tuhan, banci pe megegeh lako guna ngelewati wabah enda pe. Maka alu bage Tuhan, banci kami ngelewatisa alu dem kesehaten ras kejuah-juahen. Sebabna enda kerina Tuhan mendunia kerna pinakit enda, makana berekenndu gegeh ras pengasupen. Ertoto kami terkhusus nandangi negara Indonesia enda, bage ka pe Sumatera Utara, bage ka pe kerna daerah kami si daerah kami tading emkap i bas Aek Kanopan. Endesken kami kerina serayan Tuhan ras jemaat Tuhan kerinana. Maka alu bage, o Bapa, banci pe kami megegeh i bas ngelewati kerina perbeben-perbeben i bas paksa enda, emkap kerna wabah COVID-19 enda. Maka alu bage Tuhan, ertoto pe kami mindo kempak Tuhan. Makana wabah enda min, o Bapa, meter ngadi i belang-belang doni enda, ras Indonesia enda bage ka pe ras daerah kami enda. Makana Bapa, Kam si masu-masu, Kam si erkuasa. Maka alu bage Tuhan, banci pe enda kerina terlewati bagi si ngena ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan, mbue denga kel ate kami, pindo kami kempak Tuhan. Tapi tek kami, o Bapa, aminna pe langa terbelas i bas pusuh peraten kami. Enggo leben iangka ras ertindu i bas pusuh peraten kami. Enggo ka isikapkenndu kiniulin-kiniulin lako ikesehndu nandangi kami kerina. Enda pertoton pengarapen kami, Tuhan. Bas Kristus Jesus, pertoton kami si la serta enda. Tapi tek kami, o Bapa, endesken kami kempak Tuhan, Kam si nyertakenca i bas kegeluhen kami. I bas Kristus Jesus reh kami ngadap ku adep-adepen Tuhan. Amin.